Efendim TV8 ekranlarında Çok Yaşa programındayız. Bugün konumuz horlama cerrahisi. Daha önce horlama ile ilgili stüdyoda bir takım konularımız olmuştu biliyorsunuz. Şimdi bugünkü hastamız gayet yakışıklı, aslanlar gibi bir yakışıklı kardeşim. Şimdi horlama ve uyku apnesi bizim için çok önemli. Horlama sosyal bir hastalık. Evet, sosyal bir hastalık. Ailenizi, çevrenizi, eşinizi rahatsız eder ama asıl önemli olan hastanın kendisinde yaratmış olduğu sıkıntılar. Özellikle gece boyu horlamak ya da uykuda nefesin kesilmesi, uyku apnesinin olması hastada ister istemez gün içerisinde bir takım sıkıntılara neden oluyor. Yani sabahları yorgun kalkma, sabahları uyanamama, sabah kalktığınızda başınızın ağrıması, gün içerisinde uyuklama, uyku hali, akşamları televizyon seyrederken uykuya dalma gibi sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. Genç yaşta göz tansiyonu, hipertansiyon ya da prostat gibi sıkıntılara neden olabiliyor. O yüzden uyku apnesi gerçekten bizim için çok önemli. Uyku apnesi hastalığı aslında çok tipik, çok böyle klasik görüntülü hastalardır. Hastalarımız gayet yakışıklı, böyle pehlivan gibi, aslanlar gibi olsa da genelde body mass indeksleri yani boy ve kilo oranları yüksektir. Genelde boyunları kısa ve kalındır. Bir ayağa kalkar mısınız? Şimdi hastamızı görüyorsunuz. Kısa boyun, kalın boyun, body mass indeksimiz birazcık yüksek. Bir ağzını açar mısın? Ağız açıklığı da, teşekkür ederim, oturabilirsin. Ağız açıklığı da hakikaten çok dar ve küçüktür. Şimdi horlama burun ucundan başlayarak nefes borusunun girişine kadarki bölgeyi ilgilendiren bir hastalıktır. Eğer bir hastada horlama problemi varsa sorun sadece burunda değildir. Bu hastamızda olduğu gibi hastamızın burnu hem yakışıklı, güzel bir buruna sahip hem de fonksiyonel bir buruna sahip. Ama orofaringel bölge yani yumuşak damak, küçük dil ve bademcikler bölgesi o kadar dar ki horlama ve uyku apnesinin en büyük nedeni bu bölgenin normalden dar olması. Ancak biz hastalarımızı sadece muayene bulgularına göre tedavi etmiyoruz. Hastamızda olduğu gibi hastamıza önce uyku testi yaptırıyoruz. Uyku testine çıkan sonuca göre değerleri kontrol ediyoruz. Uyku testi sonuçlarıyla muayene bulgularımızı birleştiriyoruz. Sonrasında uygun cerrahi tekniği alıyoruz. Ancak her zaman cerrahi mümkün değil. Daha önceki programlarda bahsetmiştim. Bazen CPAP maske tedavisi, BiPAP maske tedavileri önerdiğimiz hastalarımız da oluyor. Bu hastamız cerrahiye uygun bir tedavi. Burnunda bir problem olmadığı için burnuna bir müdahale yapmayacağız. Ancak hastamızın orofaringel bölgesini olması gerektiği hale getirmemiz lazım. Yani yumuşak damaktaki sarkma, bademciklerdeki sarkma, küçük dildeki sarkma bunların düzelmesi lazım. Biz bugün hastamıza ne yapıyoruz? Bademciklerini alıyoruz. Küçük dilinin üzerinden bir baklava dilimi şeklinde bir kesit alıp küçük dili kısaltıp yumuşak damağı geriyoruz. Dil köküne de radyofrekans uygulaması yaparak dil kökündeki lenfoid bölgenin küçülmesini sağlayacağız. Dolayısıyla orofaringel bölge genişleyecek. Hastamız tabii ki çok ürkek, korkak bir hasta ister istemez. Cüssesiyle ters orantılı ama bana güveniyor. Ameliyat son derece başarılı bir ameliyat olacak. Ameliyatta hiçbir ağrısız acı çekmeyecek ama hakikaten ameliyat sonrasındaki süreç zor. O bir haftalık süreçte hastanın yemesi, içmesi biraz sıkıntılı, konuşması biraz sıkıntılı ve ağrılı bir süreç var. Bu bir haftalık ağrılı sürece tahammül etmeniz gerekiyor ama biz tabii ki bu süreçte size mutlaka destek tedavileri uyguluyoruz. Analjezik ağrı kesicilerinizi kullanıyoruz. O süreçte asla kan sulandırıcı şeyler kullanmamanız gerekiyor. Dolayısıyla biz hastanın uyku apnesini düzelttikten sonra, oksijen satürasyonu normale geldikten sonra hasta kilo vermeye de başlayacak. Çünkü normalde oksijen yok. Yani oksijen satürasyonları özellikle gece boyunca %70'lere 60'lara kadar düştüğü için yakıtı tüketemiyor, yakıtı kullanamıyor. Hasta diyor ki hocam ben zaten çok beslenmiyorum, çok yiyen bir insan değilim ama böyleyim. Hakikaten de uyku apnesinin en büyük sıkıntılarından biri de hastaların kilolarını verememesi. Dolayısıyla biz hastamızın kilo vermesini de sağlayacağız. Biraz diyet, biraz egzersiz, biraz spor ve uyku apnesi cerrahisiyle yaz sonuna kadar muhteşem bir sonuç bekliyoruz inşallah. Hadi bakalım ameliyathanede neler yapacağız?